Ô mon Jésus affligé, c'est attiré par ton amour que je viens te tenir compagnie au jardin des Oliviers. Je comprends que toi, le puissant aimant de mon cœur blessé, tu m'appelles. Et moi, j'accours en pensant. Pourquoi cet amour attirant que je ressens en moi? Peut-être mon Jésus persécuté se trouve-t-il dans un tel état d'amertume qu'il a besoin de ma compagnie? Alors je vole. Mais quoi? Je frissonne en entrant dans ce jardin, en cette nuit obscure. Le froid intense, le lent mouvement des feuillages, comme des voix plaintives, m'annoncent des peines, des tristesses, et la mort pour mon adorable Jésus. Les étoiles qui scintillent légèrement comme des yeux qui pleurent, regardent elles aussi, et comme un écho aux larmes de Jésus, me reprochent mon ingratitude. Et moi je tremble, je cherche Jésus à tâtons, je l'appelle. Jésus, où es-tu? Tu m'attires à toi, et tu ne te montres pas. Tu m'appelles et tu te caches. Tout est terreur, épouvante et profond silence. Je tends l'oreille et je perçois un souffle haletant. C'est vraiment Jésus que je viens de trouver. Mais quel terrible changement! Ce n'est plus le Jésus de la Sainte Seine, au visage resplendissant, d'une fulgurante beauté à vous ravir. Et là, triste, d'une mortelle tristesse qui le défigure. Déjà, il agonise, et je suis troublé à la pensée que peut-être je n'entendrai plus jamais sa voix. De mes bras, j'enlace ses pieds. Je m'enhardis, me rapproche de ses bras. De ma main, je soutiens son front et à voix basse, je l'appelle. Jésus, Jésus. Et lui, comme secoué par ma voix, me regarde et me dit: Âme, tu es ici? Ah, je t'attendais, et c'était cette souffrance qui m'opprimait le plus. Tous m'ont abandonné. C'est toi que j'attendais pour que tu voies mes peines, pour que tu boives avec moi le calice de l'amertume que mon Père céleste m'enverra bientôt par son ange. Nous le boirons ensemble, parce que ce ne sera pas un calice de réconfort, mais de profondes amertumes. J'éprouve ce besoin que quelque âme aimante en boive au moins quelques gouttes avec moi. C'est pourquoi je t'ai appelé, pour que tu acceptes de partager avec moi mes souffrances, et que tu m'assures de ne pas me laisser seul dans un tel abandon. Ah oui, mon Jésus, nous boirons ensemble le calice de tes peines, et je resterai près de toi. Alors Jésus, affligé mais rassuré par mes paroles, entre dans une mortelle angoisse et souffre de peines intenses jamais vues. Ô mon Jésus, mon amour, dis-moi pourquoi tu es si triste, tellement affligé et seul dans ce jardin en cette nuit. Est-ce la dernière nuit de ta vie ici-bas? Dans quelques heures commencera ta passion. Je croyais trouver ici la maman céleste, l'aimante Marie-Madeleine et tes fidèles apôtres. Et je te trouve seul au contraire, et en proie à une tristesse qui a déjà le goût d'une mort cruelle, sans encore toutefois te faire mourir. Oh mon bien et mon tout, tu ne me réponds pas? Parle-moi. On dirait que les mots te manquent, tant tu es écrasé de tristesse. Ton regard qui me scrute est rempli d'affliction. Tu sembles chercher appui et réconfort. Ton visage livide, tes lèvres brûlées par l'amour, ta divine personne qui tremble de la tête aux pieds, ton cœur qui bat très très fort à la recherche des âmes. Tout en toi est saisi par l'angoisse, à tel point qu'on dirait que tu vas expirer d'un instant à l'autre. Tout cela me dit que tu es seul et que tu recherches ma compagnie. Me voici, ô Jésus, tout près de toi. Mon cœur souffre de te voir à terre. Je te prends dans mes bras et te serre fort contre mon cœur. Je veux une à une compter tes angoisses et les offenses qu'on te fait, afin de répondre à chacune par le soulagement, la réparation
et la compassion. Ô mon Jésus, tandis que je te serrais dans mes bras, tes souffrances se sont encore accrues. Ô ma vie, je sens dans tes veines courir un feu. Ton sang bouillonne et on dirait qu'il va déchirer tes veines et en sortir. Dis-moi, ô mon amour, qu'as-tu? Je ne vois pourtant ni trace de coups, ni épines, ni clous, ni croix. Et cependant, en appuyant ma tête contre ton cœur, je sens les épines cruelles qui le transpercent, les coups impitoyables. Aucune partie, ni en ta chair, ni en ton cœur, qui soit épargnée. Je vois tes mains bien plus tordues et crispées que ne l'auraient fait les clous. Dis-moi, mon doux bien, qui peut avoir un tel pouvoir pour te faire pareillement souffrir les plus mortels tourments jusqu'au fond de toi? Ah, il me semble que mon bon Jésus desserre les lèvres. D'une voix faible et mourante, il me dit: Ma fille, tu veux savoir ce qui me tourmente plus que les bourreaux eux-mêmes? Pourquoi leurs tourments ne sont rien en comparaison de ce que j'endure en cet instant? C'est que l'amour éternel, exigeant la primauté en toutes choses, me fait souffrir tous les tourments à la fois et dans mes fibres les plus intimes. Ce que les bourreaux, eux, me feront souffrir peu à peu. Mon âme, c'est l'amour qui prévaut sur moi et en moi. L'amour est pour moi un fouet et une couronne d'épines. L'amour m'est tout. L'amour est ma passion éternelle, tandis que celle que je souffre dans mon humanité n'est que temporaire. Ah, ma fille, entre dans mon cœur, viens te perdre dans mon amour, et seulement dans mon amour. Comprendras-tu combien j'ai souffert pour toi? Combien je t'ai aimé? Et ainsi tu apprendras à m'aimer et à souffrir uniquement par amour. Mon Jésus, puisque tu m'appelles dans ton cœur pour me faire voir ce que tu peux souffrir par amour, alors j'y pénètre. Mais que vois-je? Ce ne sont pas des fouets de corde ordinaires qui flagellent ton corps adorable, mais des fouets de feu. Ce ne sont pas des clous en fer qui transpercent tes mains et tes pieds, mais des clous de feu. Tout est feu. Feu qui pénètre jusqu'à la moelle de tes os et qui change en feu toute ta sainte humanité. Cela te procure des peines indicibles et mortelles, certainement plus intenses encore que la passion elle-même. Il se prépare déjà, avec ton sang, un bain d'amour où les âmes qui le voudront se plongeront pour se laver de toute souillure. C'est ainsi qu'elles acquerront leur droit de fils et filles de l'amour. Ô amour sans fin, je me sens confuse devant une telle immensité. Je prends conscience que pour pénétrer dans l'amour et le comprendre, il faudrait que je sois moi-même tout amour. Mon amour, je ne le suis pas. Mais puisque tu désires ma compagnie et que tu veux que j'entre en toi, je te prie de me remplir totalement d'amour. Je te demande de couronner ma tête et chacune de mes pensées avec la couronne de l'amour. Je te supplie, ô mon Jésus, de me flageller avec les fouets de l'amour. Mon âme et mon corps, ma volonté et mes sentiments, mes désirs et mes affections, que tout en somme soit en moi flagellé et marqué du sceau de l'amour. Fais, ô amour infini, que rien en moi ne prenne vie sans amour. Ô Jésus, centre de tous les amours, je te supplie de me clouer les mains et les pieds avec les clous de l'amour, afin que totalement cloué, amour je devienne, amour je comprenne. Revêtu de l'amour, nourri par l'amour, que l'amour me tienne cloué contre toi, et que rien, en moi ou en dehors de moi, ne m'en détache, ni ne m'en détourne. Amen.